Sarawak ngenegap pengeransing nyadi hub aeroangkasa gadung kompetitif di rantau tu nengah pengawa ngatur konferens enggau pemandang aeroangkasa Asia Pasifik APACE 2026 ke deka diatur ari 27 ngagai 29 Januari 2026 di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak MEITD Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah konferens betikas antarabangsa ti keterubah diaturnya deka ngempuru komuniti aeroangkasa global. Ku iya, pengawa ngatur APACE 2026 mega mandang pengeransing perintah negeri ngemansang ke sektor aeroangkasa, engineering enggau teknologi gadung dikena nyungkak ekonomi baru. This will not just be another conference like anyone that you have seen before. It will be a landmark gathering, especially for us in the land of the Hornbill, by bringing together the global aerospace and aviation community. Ia berjaku menyinya ba Aum Media APACE 2026 di Kunsil Negeri Dun Sarawak hari 4. Nambah ke jakuk ia, Datuk Seri Roland Sagah Madah, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg deka berjadi ke konferensnya kena 27 Januari 2026. Ia madah, APACE 2026 deka berarti ke empat batang bidang ianya pemansang aerotropolis, digitalisation enggau teknologi moden ba aeroangkasa, idar ngagai penerbai meruan berpelasar ke kuasa gadung serta pemansang penau dikena ngada ke pengereja pengawa dudi hari ti berpengelandik tinggi. Ku ia, program tu disadang ngempuru lebih 3,000 orang datai, lebih 1,000 pengari, lebih 50 penyerta pemandang enggau lebih 60 pengelicha terbilang ti mungkur lebih 50 session conference nyengkaum ari National Aerospace Industry Corporation NAICO Malaysia, NACO Netherlands, Malaysian Space Agency MYSA, Japan Aerospace Exploration Agency JAXA enggau Nova Space Perancis.